Bwampini mutu 3 Mfumu ya abuwa. Anthu amafanana pakapangidwe, koma kusiyana kwawo pa zambiri ndi kwakukulu. Kudali mtundu wa nzeru, waluntha ndi luso m'dziko lomwelo la angitawo. Dzina lake Abuwa. Iwo anali kukhala chakumwera m'dziko la mfumu zimeze. Mfumu yawo idali Bwampini. Bwampini adali ndi msinkhu wautali, wokulupala, wa tsitsi lobiriwira, nkhope yake idali yayifupi, mphuno yake yayitali ndipo kunsonga kwake idali ngati mlomo wa chiwombankhanga. Adalidi wokongola m'maonekedwe. Akuluakulu a mtundu wachibuwa ankati Bwampini adakali mnyamata, atsikana ankangomulondalonda, nkhalamba ndi ntchembere zomwe zidamfunsirafunsira. Chachikulu kopambana, iye adapambana anthu anzake onse pa nzeru. Anthu ambiri poganiza ankati pang'onong'ono bwenzi atakhala mwana wa tinjiwa, poyankhula za nzeru kapena mtsutso ndi anzake, pogamula milandu, pamasewera a mitundu yonse padalibe mnzake. Chifukwa cha zonsezi, zimeze sadapeneke kumusankha iyeyu kukhala mulumuzana wamkulu mwa onse ndiponso nduna yake. Mwachiganizo cha anthu ndi azimu okhala ku Ntheladi, iye adachita mwayi wokhala ndi mkazi wolingana naye pafupifupi zonse. Dzina lake adali Namasinkho. Munthu ukakhala wanzeru, tsoka ilo mwina umakwatira chidzete, kukhala wotsetekeka, mkazi ako mwina amakhala akaphulika khungu. Phula lotereri Bwampini adalibe, adagwiradi pakatikati. Awiriwa adakondanadi, chikondi cha bulangete, mtendere udali wathunthu pakati pawo. Anthu odzawayendera sadaleke kuzinzwa ndi udongo, ufulu ndi kumvana koteroko.